Kallid ilulaunchi sõbrad, olen siin Annestiili ilustuudios haaranud enda kõrvale seltskonna kaunitari. Beatrice, kelle ilu ma olen nimetlenud pidevalt ja veidi proovin ka jäljendada, aga ma arvan, täna ma jääksin hätta, sest sellist värvi kulme ma ei ole veel kunagi endal proovinud. Millest selline meegi tuju või kuidas sa saad üldse inspiraatsiooni oma meegiks? Aitäh komplimentide eest! Inspiratsiooni, ma arvan, see tuleb igal pool. Ma pigem võib-olla ütleks niimoodi, et ma ise joonistan ja minu jaoks on see midagi, minu jaoks on alati mingi loominguline asi. Ja ma väga ei hooli, kas on kõik väga sümmeetriline või mitte ja ma lihtsalt valin mingi tunde järgi värvid. Aga sellised veidi ekstreemsemaid asju ma olen läbi elu alati teinud. Näiteks, ma ei tea, 10 aastat tagasi ma olen läbi elu võtnud kogu aeg kummuvärvi maha ja proteerinud ja värvinud neid roosaks. Ja, et selles mõttes kummud värvida punaseks ja siniseks on peaks on täiesti tavaline asja. See on selline, ma ei tea, tunde, tuju asja pigem. Mul tuleb kohe meelde Andy Warholi kunst, kui ma siin vaatan. Ja minu mõelest sa oled nagu väga sümmeetriline inimene. Et selles mõttes sul on, ma arvan, endale üllati kerge ka meiki teha. Aga kas on olnud mõni meigi, ütleme, toode või meigi viis, et mida sa kunagi ei ole teinud ega, ja ei taha ka teha? Meigi toode. Ma ei tea. Ma olen katsetanud kunstlipsmeid, millega ma ei saanud hakkama. Ma proovisin, katsin kuu aega ja see oli üsna problemaatiline mulle. Et, ma ei tea, midagi sellist... selles mõttes ma olen nii palju oma elus modellina tööd teinud, et... Tarm on kõike on proovitud. Kõike on proovitud, kõike on tehtud. Ma ei tea, tõenäoliselt võib-olla ma ei teeks piirsingud näole. Aga iial ära iial ütle iial, nii et selles mõttes ma olen suht avatud eksperimenteerima ja uusi asju proovima. Ma ei tea, mida ma ei teeks. Ja veel, ma ei saa märkamata jätta, et sul on nagu ime pikad ja ilusad ripsmed, et kas on mingi saladus selle taga või on see päritud emalt isalt? On saladus. Täna panin 3 erinevat ripsmed. Selge! Jätke meelde! Erinevad firmad. Nii et see toimib. Nii et mida rohkem tusse, ripsmed tusse, seda pikemad ja uhkemad ripsmed. Just. Aitäh!